kui oleme Jumala kojas, ma leian, et kõige õigem on see, et tarvitame aega Jumala sõna jaoks. Ja teeme seda täna ka jälle ja kohe ütleme, hakkame üsna otseselt tegelikult pihta. Mulle meeldis seda laulu laulda täna siin, et vaata, mis ta on teinud. Ta on teinud mind terveks, ta on teinud mind vabaks. Ja põhimõtteliselt on see niimoodi. Kui me tuleme issanda juurde, siis me kõik seda just peaksimegi kogema ja seda ka saama. Ja, aga me näeme seda, et ega seda maksimaalselt ei ole. See on niimoodi, et kui Paulus kirjutab Korintuse kirjas sellest issanda lauastki, siis ta ütleb, et te hulgas on palju põdejaid ja paljud on surnud ja et ei anna aru nagu sellest ihust, ei anna aru sellest Kristuse ihust. Me nagu ei mõista tegelikult ja see on vaata isegi nagu me ei mõista seda Jeesust, kes oli inimesena siin selles maailmas, mida ta tegelikult meile tegi. Ma tegin praegu lahti siin Jesaja raamatu 53. peatükki ja see on nüüd niimoodi, et siin on profeti pilk juba Jeesuse peal ennem, võiks ütelda 700 aastat ennem, kui Jeesus sünnib siia sellesse maailma ja ta kuulutab ja räägib neid asju nõnda. Ja ma hakkan juba siit 52. peatükki lõpust. Vaata, mu sulane talitab targasti, teda ülistatakse ning ülendatakse ja ta saab väga kõrgeks. Nagu paljud kohkusid tema pärast nõnda rikutud ja ebainimlik oli ta välimus, ja ta kuju ei olnud inimlaste taoline, nõnda ehmatab ta paljusid rahvaid, kuningad sulevad tema pärast suud, kuid mida neil ei ole jutustatud, seda nad saavad näha ja mida nad ei ole kuulnud, seda nad saavad teada. Kes usub meie kuulutust ja kellel on ilmutatud issanda käsivars? Vaata nüüd, käsivars on juba üks täiesti konkreetne ihuliige ja siin on ainult sellest. Ja kui Jeesus tuli ütles, et ma ajan kurjasid vaimusid välja, ma ajan seda Jumala sõrmega. Seal oli ainult oli niimoodi, sest käsivarest tuli ainult nagu üks sõrmki ainult esile vaja tuua. Aga nüüd on see pilt Jeesusest veel. Ta tõusis meie eest nagu võsuke, otse kui juur põuasest maast. Tal ei olnud kuju ega ilu, et teda vaadata ei olnud välimust, et teda ehaldada. Ta oli põlatud ja inimeste poolt hüljatud, valude mees, haigustega tuttav, kelle pealt silmad ära pööratakse. Ta oli põlatud ja me ei hoolinud temast. Ent tõeliselt võttis ta enese peale meie haigused ja kandis meie valusid, aga meie pidasime teda vigaseks, jumalast nuhelduks ja vaevatuks. Ent teda avati meie üleastumiste pärast, löödi meie süütegude tõttu, karistus oli tema peale, et meil oleks rahu ja tema vermete läbi on meile tervist tulnud. Panna nüüd tähele, kui palju tegelikult on siin, noh ütleme, juttu on tervisest. Ja muidugi on see niimoodi, et on räägitud siin samamoodi meie pattudest ja asjadest, mida Jeesus enda peale võttis. Need on kaks põhiprobleemi ja need on tegelikult oma vahel väga tegelikult seotud probleemid. Kui me mõtleme näiteks, võtame Jeesus enda elu peale. No Jeesus ei olnud siin maa peal elades haige. See on täitsa selge. Ta võttis need haigused enese peale, kui ta sinna Golgata ristile läks. Ta ei olnud mingisugune haiglane mees, vaid ta oli täiesti terve tugev mees. Kui tugev ja terve tegelikult oli Mooses, kui lihtsalt korraks mõtleme nende inimeste peale, kes olid nagu väga koos Jumalaga kõndimas. Jah, Mooses elus on, ütleme, need esimesed aastat, need esimesed 80 aastat eriti võiks ütelda ja see 90. laul, mida me loeme, et inimesel on 70 aastat ja kes on väga tugev 80 aastat, see on see Moosese palve ja et need päevad on vaiv ja häda. Aga me näeme, kui Mooses 120. lõpetab, ei ole ta silmanägemine kadunud, ei ole ta jõud raugenud. Ja no ütleme, et see kõik, no täies jõus on mees. Teate, mis üks põhjus oli väga tegelikult, selle lässal oli see veel, mille juurde ma tulen ka, ta oli alandlik. Alandlikkus tegelikult annab seda. Jeesus oli samamoodi alandlik. Ja sellepärast on see nii, et kallid, väga, väga tähtis asi on see selles asi, et me nagu seda mõistaksime. Vaata, see 150-30 on öeldud niimoodi. Issand arvas, heaks teda alandada haigustega. Kui ta isenese on andnud süüohvriks, saab ta näha tulevas sugu, ta elab kaua ja issanda tahe teostub tema ja läbi. Jeesus nagu purustati nende haiguste tõttu. Ta jäi nõrgaks, ta oli pekstud, ta ei jäksunud juristigi kanda. Ta oli äkki nagu oma jõu ära kaotanud. Põhimõtteliselt ta selle, no ütleme, selle mehena oleks võinud seda teha, sellepärast, et teine mees võeti ja teine mees kandis. Ja sellepärast, et see teine poolt mingisugune iiglane, lihtsalt keegi püüti kinni ja kandis seda risti. Ja, aga me näeme seda, et ta võttis, ta oli nii puruks pekstud, ta oli nii puruks löödud, teda oli nii alandatud.
Teate, haigused alandavad. Ma ütlen seda, et ma usun seda, et me oleme võib-olla ise samamoodi kogenud seda, et ega see haigus ei ole ju selline, et tuleb suure uhkuse tunne peale, et näeme aga haiged. Teate, see on niisugune pigemine selline, et no kuidas seda rääkida või ütelda ja mõnes paigas ollakse loomulikumad ja mõnes paigas häbenetakse väga palju tegelikult oma haigusi asju. No ütleme, aga ta on selline asi, et ta on alandav. Mulle täna tuli meelde seda, et kunagi me koguduses oli üks õde Aime, kes suri, no ütleme, oma vähja kätte ja kes käis oma sellistel viimastel elupäevadel oma abikaasa poolt tooduna siia, toodis üles, pandi siia ahju kõrvale, et noh, panime talle voodikese ja ta oli pikane seal, et ta lihtsalt natukene saaks kantsesse vaadata ja oli selliselt, ta tegelikult õpetas mind. Ja ma olen nii südamest tänulik, et ma nägin nagu tema sellist alandlikkuses vaba käitumist, millega ta käitus. Ta oli haige, ta ei jaksunud ise kõndida, teda võeti sülle, teda toodi sellisel moel. Ma mäletan, et ühel korral, kui oli Jumala teenistus, just ma läksin ta juurde, mõtlesin, et kas ma tohin kutsuda nagu kogutused rahvast, kes on siin pool, et seal pole olnud palju kedagi, et kas ma tohin kutsuda, et palvetame, tee, mis sa tahad. Selles oli näha nagu selline niisugune alandlikkus, mis oli nagu sellisel hetkel olemas. Ta oli selle olukorraga nagu leppinud, et ta on ise jõuetu, ta vajab teiste abi ja see teeb tegelikult alandlikuks meid. Jeesust alandati haiguste läbi, nii nagu siin on eesti keeles on meile tõlgitud, vene keeles on seal nagu see purustatud või nagu erinevad sõnuga nagu tarvitatakse. No purustatud olek, kui sa oled puruks, no ütleme, see ei ole lihtne. Me teame seda, et Paulus oli vahest niimoodi, et kui ta tuli, no oli ära pekstud ja ta tuli tegelikult, no ütleme, et oma sinakatega ta teist ette. No see oli ikkagi tegelikult väga alandav, vaevalt, et ta puderdas ennast seal, et noh, natuke see parem välja näha, et kuule, häbinead niimoodi olla. Ta tuli selliselt, nii kui ta oli. Ja lihtsalt leppis sellega, et tema töö ja elu oli selline, kus juhtus sellised asjad vahest lihtsalt anti kividega. Ja kui kividega antakse, no siis jäljed ju jäävad ju täitsa järgi. Ja sellepärast kallid nii see on, et täna näed. Mõtleme natukese nagu selle nurga pealt, et miks meil on vahest on üldse need haigused ja asjad. Jumal tarvitab tegelikult need meie jaoks. See on niimoodi, et no ela siis nii kui Mooses. Niimoodi, et ole sellises Jumala tahtes, kohtu temaga, las su pale muud kui hiilgab, olgu su kõik jõud ja asjad on olemas, see variant on olemas, keegi ei keela seda. Loe viies Mooses 28, kui sa loed seda sinne tõnnistuste pool, seal oli juttu mitte ühestki haigusest. Aga kui sa Jumalat ei kuula, siis on juttu paljudest haigustest. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal nagu ei varja seda, et on variant on olemas, kus me võime elada. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja me teeme tegelikult vahest niisugust püha nägu pähe tead, et meid poleks justkui vaja nende haigustega alandada. Aga teate, Jumal teab täpselt, keda millal on vaja alandada. Ja parem on see, kui me valmiks saame. Teate, ega need oli kuningas Aasa, kes haiguseski otsinud Jumalat. Ega sellepärast, ega see haigus ei ole ka mingi universaalne asi, et ta kõik inimesi Jumala juurde toob. Ei ta ei toodjad. Aga mõtlen seda, et kui meie, no ütleme, et oleme nagu ausad nendel hetkedel, nii nagu kuningas Iskjagi oli või... Tead, profet tuleb, ütleb seda, et kuule, sured. See oma elu, ma ei asjad korda sellest, et vaata, oled lihtsalt praegu sellest laige ja sured ja ongi kogu lugu sinuga. Tead, parandab meelt. Saab 15 aastat juurde, saab veel elada. No me alati mõtleme selle peale ka, et kas ta elas targalt neid aastat. Ega see vahest on see niimoodi, et ega me ei oska isegi neid aastaid, kui me terveks saame mitte targemini elada sellepärast, et noh, et ega see tarkus ei tule alati ka sellega kaasa, kui me terveks saame. Inimestel on vahest on see selline, et see ütleme, et tervis on kõige tähtsam. No ei ole see tervis tegelikult kõige tähtsam. Tead, Jumal on kõige tähtsama koha peal. Ja sellepärast on kõige tähtsam on seda, et me Jumalat tunneksime, et me mõistaksime üldse, et mis nende miks me nendes olukordades oleme. Apostel Paulus, eks seal 2. Korintuse 12:7, kus ta räägib oma vaiast, et need ülisuured ilmutused, mis on saatana, ingel on talle antud lihasse lihtsalt rusikaga lööma. Noh, ma ei hakka seda seletama, seda nii ja naa seletatud, et mis seda ta seal oli ja vähet sellel ei ole. Aga ta ütleb väga selgelt, et see on mu ihus, see on mu lihas tegelikult, mida Jumal tegelikult lubab. Ja sellepärast, et ma uhkeks ei läheks, et kõrgiks ei läheks. Ja sellepärast Jumal teadis, et kuule, sellele mehel on tegelikult on seda vaja ja ta leppis sellega ja ta elas tegelikult sellises olukorras ja elas õnnistatult. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata meie iseloom,
meie patud, kõik need asjad on tegelikult, noh, ütleme, on nii jumala silma ees. Ja ta reguleerib tegelikult meie elu, kuidas on vaja. No mõtleme selle mehe peale, kes on seal Johannese 5. peatükkis, kes on 38 aastat olnud haige. Ja siis see 5.14, ma ei hakka seda kohta praegu sel hetkel lahti tegema, aga lihtsalt ütlen sedasi, kui ta hiljem Jeesusega veel kokku saab ja ta oli terveks saanud, siis Jeesus ütleb, et kuule, et ära tee patu, et sulle hullemat ei juhtu. Tähendab, täiesti selge see 38 aastat haigust oli seotud patuga. Ja nüüd ütleti seda, et ära tee hullemat, et sulle, noh, ütleme, uuesti patu, et sulle hullemat ei juhtuks. Et ära patu tee, et tuleb hullem olukord. Ja sellepärast Jeesus ütles, et oi, ma tegin terveks, et sa oled nüüd igavesti terve ja tee, mis tahad. Et ei, nüüd sa, et ei, nüüd sa pead hakkama elama seda uut elu. Niimoodi, et ära enam selles vanas elus ela ja nendes patudes, mis olid põhjustanud sulle nagu seda. Kui Markuse 2:5 on sellest räägitud, kui Jeesus näeb, kui ja neli meest kannavad seda halvatud tema juurde, et poeg su patud antakse randeks. Sest me näeme sedasi, haigused ja patud olid väga tegelikult olid kokku seotud asjad. Ja 153. peatükis täpselt samamoodi need asjad on kokku seotud asjad. Ja sellepärast on see nii, et me peame sellega arvestama, et me oleme siin patulanguse tagajärjel, oleme selles maailmas, kus on meid tegelikult need haigused ja asjad ka puudutamas. Ja sellepärast, kallid, võtame nagu nendest asjadest õpetust. Ja mõtlen seda asja, et meil on võimalus tegelikult tulla issanda juurde. Ja tulla mitte ainult tervist otsima, vaid tulge tegelikult issandat otsima. Otsige teda, otsige jumala riiki. Kõike seda muud antakse meile pealegi. Jeesus hakkas kuulutama ja rääkima. Ta hakkas inimesi tegelikult patudest vabastama ja tervendama. Ja see asi tegelikult käis nagu sellises mõttes nagu ühes koos. Ja sellepärast kallit nii see on, et aidaku meid Jumal, et me samamoodi saaksime need asjad kätte. No Taavet elus, Taavet jäbenenud. Ütles, et tegin patu, mu luudliikmed nõrkesid. Mu üdi kuivas ära. Saad aru, kui sul luu üdi ära kuivab. Vereloome on väga nullis. Ega sa oled ikkagi hädas tegelikult oma tervisega. Aga ta ütles, et sedasi oma süüdi ja oma antsin sul andeks. Mõlemat Taaveti laulu 32 või 51. Ja mõlemas on ta tegelikult räägib sedasi oma patud räägib välja. Ütleb, ma tahaks patudest vabaks saada. Ja seal samas ta räägib samamoodi, et tal on oma kontidega näda, luude ja liikmetega näda. Samamoodi ta räägib oma haigustest. Muidu ta ei räägi, aga seal ta räägib. See mõjus tegelikult talle kohe, tegelikult niimoodi, et ta on, kogeb seda, et ta on ka haige. Ta oli tegelikult kõva poiss ju. Ta karjapoiss ja kõva poiss ja võitle ja kõik, mis iganes. Aga patu tegi, siis kogeb seda, et kuule, et mõju nõrkeb. Ja sellepärast kallit nii see on, et sellepärast ei tohi tegelikult patudega nalja siin selles maailmas teha. Ja sellepärast, et see on meid nii väga tegelikult nõrgestamas ja sellepärast kiitus Jumalale. Et Jumala sõna avab meile tegelikult väga, väga selgelt need asju. Kui, no Salomon on templi avamisel, eks, ta palvetab, et kui, noh, ütleme, et seal on sõjad, seal on näljad, aga seal on ka haigused, aga alati kõikidel nendel puhkudel, kui rahvas on patu teinud, me parandame meelt, olid näljad, olid sõjad, teate, hävingu suurus on võrdeline meie uhkusega. Hävingu suurus on võrdeline uhkustega riikidele, rahvastele ja inimestele, sest Jumal on selle asja taga. Tema ei salli neid uhkeid. Uhkeid ta tegelikult võtab maha. Ja sellepärast me vahest mõtleme, et miks lubatakse vahest hävingut. Miks lubatakse? Miks lubati Jerusalemmale? Miks lubatakse ühes või teises paigas ja kohas, kus tegelikult tuleb häving? Kui me tahame vähe hävingut siin selles linnas, siis oleme alandlikud Jumala ees. Siis ei tule siia seda. Sellepärast, et vaata, kui me alandume Jumala ees, sest et vaata, kui on uhked, siis see on, no, Jumal lihtsalt ei saada. Ta ise sõdib tegelikult nende vastu. Alandlikele ta annab armu ja suurelistele ta paneb vastu. Ja sellepärast kallid nii see on. Ja see on vaimulikus elus, see on samamoodi. Meil ei ole mitte millegega, mitte kuskil uhkustada. Ei oma ajaliku ega vaimuliku eluga. Kui meil on hästi, siis on Jumal meile andnud jõudu, et me oleme saanud omale varandus soendada. Kui me koguduses on midagi vaimulikult hästi, siis on Jumal seda teinud. Mitte meie ei teinud, et me tegime seda, et siin on äge, et Jumal tuleb vaatama. Ja absoluutselt see nii ei ole. Seda kõike tegelikult teeb alati Jumal. Ja sellepärast me peame nendele asjadele pihta saama. Au tuleb anda sinna, kus tuleb au anda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii, et me täna võime need üksteist nagu õpetada ja hoiatada nagu ka just nagu sellise sõna kaudu. Ja
ega ma ütlen seda, et tead, natuke kauplet sellise sõna rääkimisel. Sest ma tean seda, et see on selline, et see on nüüd riivad, tead, et no kes siis terveks ei taha saada, tead, et kes siis rikas ei tahaks olla. Tead, et noh, et Jeesus õndsad on vahesed, tead, et teised naeravad, et no kes siis rikas ei tahaks olla. Ja tead, kuulutame rikkuse evangeeliumi, vaata kui tore on, kuulutame tervise evangeeliumi, kuulutame seda, et vaata see nagu tõmbab. Aga see on nii poolik tegelikult. Tead, Jumal õnnistab, Jumal annab rikkusi, selles ei ole mitte mingisugust küsimust. Aga kui me keskendume ainult sellele, siis on see tegelikult vale. Ja sellepärast nii see ei ole, sest et Jumal ei ole lihtsalt niimoodi mõelnud, et me armastame neid asju, mis tema käes saab rohkem kui teda ennast. Ja sellepärast kallid, armastame oma issandat Jumalat üle kõige. Tead. Kõike oma mõistuse ja meelega, oma jõu ja väega ja nii nagu sõna meile õpetab seda. Nii et haigused alandavad meid, haigused panevad meid tegelikult paras paika nagu õige koha peal, et oleme alandliku koha peal. Tavaliselt on niimoodi, et haige on pikali maas. Ütleme, põhimõtteliselt on väga tavaline olukord on selline. Haige kistakse alasti, kui arsti juurde läheb. Väga alandavad olukorrad. Kõik ei taha tegelikult alasti kiskumist. Ma mäletan, kui olin haiglas oma käega, olin seal, siis doktor Rist oli seal, ütles, et naised, kui palatis tuli tissid paljaks ja mehed tead, püksid maha tead. Ta alati tuli, tead. Ta tuli noh, niimoodi nagu noh, meelega nagu sellist noh, alandavat ütlust ütlema, ta teadis, mida inimesed teha ei taha. Ja siis ta, noh, kui palatisse tuli, siis ta niisuguse bravuuriga tuli. Ta oli väga hea doktor, ravis mu sõrme. Aga noh, ta teadis, et mida ma ütlen. Mäletan, et üks mees, kellel üks põlv oli haige, küll ta kraapis oma neid pükse, neid haigla riided sinna ülesse. Tead, ja et neid põlvi võrrelda, tead, et ei tule, ei mahu kuidagi üles. No tõmba need püksid juba maha. No terve tuba oli neid tüdrukuid täis seal, kes olid need praktikandid ja värgid ja tal oli seal häbi olla, tead, eks selline. Aga haigused alandavad tegelikult meid. Mitte midagi teha ei ole. Jeesus oli ristil paljalt suremas ja ta kandis kõik meie häbi ja alanduse ja asja, kõik kandis ära. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, ta on niimoodi, et kui lähed uhkeks, no paraku see on niimoodi, et Jumal viib meid selle koha peale, kus meid ka alandatakse. Jeesus oli oma elus alandlik ja ta ei oleks pidanud ristil surema ja seda alandust kandma. Seal ta kandis seda meie eest. Ja meie haigusid kandis, meie patusid kandis ja patudega koos meie haigused kandis ja kõik ta lihtsalt tegi selle pärast. Muidu ta ütles, et õppige minust, ma olen tasane ja olen südamelt alandlikeks. See Mattiuse 11.29. Ja siis oli niimoodi, et nagu Sakarias juba kuulutas, et meie kuningas on alandlik, et tema tuleb eesli seljas. See oli esimene kord, kui ta tuli. Ja sellepärast tal ei olnud mingisugust uhket Ferrarit, et millega tulla või Porset või millega ta oleks tulnud. Ta tuli eesliga ja sõitis sellega kohale. Ja sellepärast kallid nii see on. Kuulake Andrei Šapovalovi neid lugusid, mida ta on hakkanud oma elust rääkima, tead, see ohvri lugu, mida ta tegi, ma lihtsalt viitan natuke sellele, et kas vene keeles saate aru, kuulake seda, et noh, ütleme, et kuidas tema see teine perioodi ja koguduse töö algas, tal oli üks selline hästi restaureeritud auto, ma jäängi nüüd vastuse võlgu, oli see Porsche või oli see Ferrari, ühte ta seal väga tegi, 2 aastat restaureeris, ta oli lapsepõlve unistus Ukrainast, kui ta seal turbonetsu sõi ja siis oli niimoodi, et sealt vahelt ta nägi seda auto pilti ja siis hiljem, kui ta Ameerikas oli, siis tal oli, kui ta ambarstina seal töötas ja siis tal oli selline, et nagu võimalus, et ma tahan seal auto endale osta. Ta ostis ühe, noh, mitte päris korras, aga noh, ikkagi töötav auto ja 2 aastat ta seda tegi. Ja kui ta selle valmis oli saanud, siis Jumal ühel päeval ütles seda, et aga nüüd üks telejaam, kes parasjagu ennast seal üles settis, kristlik seal, kingis see neil ära, et lasme jõuvad maha, saavad raha ja saavad oma asja teha. Ta tegi selle asja ära, ta kinkis ära. Ütles, et läksin oma tühja garaasi, siis milline Jumal augukus kohale. Jumal ütles, et ka nüüd küsi, mida tahad. Et praegusel hetkel ta ütles, ma küsin selle põlvkonna hingi, et ma tahan mõjuda neile ja ta mõjub tegelikult praegusel hetkel sellele põlvkonnale. Aga see sündis nagu sellise ohvri kaudu ja sellepärast kallid nii see on, et ega näed, me läheme tegelikult nendest ohvritest, me läheme alandlikest kohtadest läbi ja sellepärast on see niimoodi, et ja see ei ole lihtsalt, et me nagu seda lihtsalt ütleme, et me oleme väga ohvrimeelsed ja et me ütleme, et me oleme väga alandlikud ja et ütled seda, et ma olen väga uhke, et ma uhke ei ole, tead, eks. Ja tead, et noh, et selle üle uhkustad, eks. No inimesed vahest sedasi on, tunnevad sedasi. Et aga need asjad ei ole absoluutselt sellised. Jumal saab aru täpselt. Ja nii, et aidaku meid Jumal, et me julgeksime ja tahaksime olla. Vaata Moosese kohta seal, eriti kui see Mirjam ja Aaron hakkasid talle vastu, see 4. Mooses 12, no siis on just öeldud sedasi, et Mooses oli tegelikult väga alandlik mees. See on ikka nii super ütlemine, tema kohta ma teen korraks selle koha lahti, sest et vaata, seal on nagu see vastaspool on ka kohe tegelikult nagu võtta, nagu Mirjami näol. Ja näed, Mirjam ja Aaron rääkisid
Moosesele vastu Etioopia naise pärast, kelle ta oli võtnud, sest ta oli võtnud naiseks etiooplanna. Valest rahvusest võttis mustanaha värvi. Aga nad ütlesid, kas issand räägib ainult Moosese läbi, eks ta räägi ka meie läbi, issand kuulis seda, aga mees Mooses oli väga alandlikum kõigist inimestest maa peal. Siis issand ütles äkitsest Moosesele ja Aaronile ja Mirjamile, minge teie kolmekesi välja koguduse telgi juurde. Ja nad läksid, ja need läksid siis kolmekesi. Issand astus alla pilvesambas, seisis telgi uksele, kutsus Aaronit ja Mirjamit ja mõlemad läksid. Ta ütles, kuulge minu sõnu. Kui teie prohvet on issand oma, siis ma ennutan ennast temale nägemuses, räägin temaga unenäos, nõnda aga ei ole mu sulase Moosesega, tema on ustav kogu mu kojas. Temaga ma räägin suust suhu ilmsi, mitte nägemuste ja mõistatuste läbi. Tema võib vaadata issanda kuju. Mis pärast te siis ei ole kartnud rääkida vastu mu sulasele Moosesele? Issanda vihasütis põlema, nende mõlema siis vastu ja ta läks ära. Ja siis, kui pilv oli lahkunud telgi pealt, näe, siis oli Mirjam, pidalitõvest lumivalge. Aaron vaatas siis selle Mirjami poole, näeb, et on üleni pidalitõbine. Aaron oli ise kaitstud tegelikult selle võitmise tõttu, mis oli ta peal, tema sellesse ei jäänud. Aga me näeme samuti, et kohe lihtsalt ütleme, et see sellise haigusega löömine sellel hetkel, ja mitte kerge haigusega löömine, oli siis sellisel, lihtsalt sellisel puhul, lihtsalt natukene rääkis, lihtsalt natukene ütles. Ja sellepärast kallid nii see on. Ilmutuse raamatust tuletan meelde, ilmutuses see, lohetame, kus on selle Isebeliga seal lugu, et ma viskan tõvevoodisse. Suremised asjad on tegelikult selle asjaga. Sellest ei ole tegelikult, ei ole absoluutselt, ei ole nalja nendes asjades. Et nüüd, noh, ütleme, et vahepeal on tehtud see evangeelium selliseks, et noh, Jumal küll mitte midagi sellist ei tee. Teeb küll. Sellepärast, et Jumal tegelikult armastab meid. Kui ta karistab, armastab meid ja sellepärast on see niimoodi, et Iopi raamatust, kui jõuame, loeme täna samamoodi. See on üks tegelikult karistuse viis. Kui sa lähed õhtul voodisse ja kui sind valudega seal nuheldakse. See on lihtsalt, see on selline. Ta lihtsalt tegelikult kutsub sind korrale. Ja siis on niimoodi, et aga inimesed selle asemel, et Jumalale pöörle pöörduda, võtakse tabletid sisse. Teeme asja niimoodi korda, et meil ei ole neid valusid. Et no, lähendame ära, et kuule, et teeme uimaseks ennast, et teeme nii, et ei ole ja võtame seda asi. Tegelikuses on see niimoodi, et meil on nagu, kui sa Jumala sõna tunned, siis sa saad sellest aru, et kuule, et sellel vaiksel hetkel, kus su need valud asjad kõige paremini esile tulevad, need ongi sulle selleks, et Jumal tahab sinuga rääkida. Sest et tema hakkab tegelikult selle kaudu inimestega rääkima. Sest et see, mis meie ihu puudutab, no, see on tegelikult väga, väga lähendane asi. Ja Jumal tarvitab seda. Ja nii ta on. Nii et need lood, no tuletan veel mõnda sellist lugu meelde. See on üks selline, ma teen lahti teise kuningate raamatu 2 ja sealt 19 kuni 21 salmid. Ja seal on see hetk, vaata, kus on juttu sellest kausist ja soolast. Ja ma teen lahti, et ma ei jäksiks ütlemistes, vahest võib minna viltu ja parem on luged otse. Ja siin on nüüd niimoodi, et Elisa on jätkamas juba eks eile tegevust ja ta on seal ühes paigas, noh, ta tuli tagasi Jerikosse ja siis ta ütles neile, eks ma öelnud teile, et ärge minge, linnamehed tulid Elisale siis vastu ja vaata nüüd, linn ja paik on hea, nagu ma isand näeb, aga vesi on paha. Ja maal on nuri sünnitusi. Praegusel hetkel pidi olema niimoodi, et ka Eestis pidi olema niimoodi, et 60% rasedustest katkeb. Et me oleme noh, sellisel ajal elamas praegusel hetkel. Nuri sünnitusi on palju. Et lihtsalt mitte ei tehta abortigi, vaid lihtsalt katkemise on nii palju. Ja noh, oleme selles ajas. Vesi on alt tähendab. Ja sellepärast on lihtsalt, me oleme nagu sellises olukorras ja sellepärast kallid elavad vett on selles asjas vaja. Ma ei mõtle seda, et lähme kaevu veeproover praegu tegema. Meil on elavat vett on praegu vaja. Vaata, siis lähevad need nurisünnitused meil mööda. Ja siin on nii, et seal oli lahendus oli see. Siis Elisa ütleb, tooge mul üks kaus, uus kaus ja pange selle sisse soola. Ja nad tõid temale. Siis ta läks veeallikale, viskas sinna sisse soola ja ütles, no tõid juba issam, ma olen selle vee parandanud, sellest ei tule enam surmega nurisünnitusi. Ja vesi muutus heaks ja ant seda tänapäevani. Nii et kiitus Jumalale. Aga kallid, kes on see uus kaus, kes on see uus astja? Me peame olema need uued lähkred, me peame olema need astjad Jumale jaoks ja me peame olema soolaks siin selles maailmas. Ja vaata, sellepärast on, kui pole neid uusi astjaid ja kausse ja kui pole seda soola, mida siin selles visata siin praegusel hetkel, et oleks seda elavat vett, no sellega saaks piiri panna nendele nurisünnitustele ja asjadele, seda saaks panna. Aga vaata,
vaata, me nagu ei taipa seda, me nagu lähendame kuskil teistmoodi. Me ei mõtle iialgi selle peale, et on mingisugud patud või asjad või see võiks olla nagu Jumalaga seotud asjad. On, just on, et tegelikult on Jumalaga seotud asjad. Selle pärast, et Jumal tõutab, et ei ole sul haiget, ei ole sul enneaegset, ei ole sul midagi, kui sa tegelikult kuulad mind. Ja selle pärast Jumala tõutused on väga kindlad ja selle pärast aidaku meid Jumal. Ja selle pärast ole julgelt soolane siin sellel maal. Sa oled õnnistuseks tegelikult. Ja selle pärast ole julgelt see uus astja ja ära muutu vanaks. Lase enda sisse seda värsket veini kogu aeg valada. Ära mine mingisuguseks kõvaks ja kivistunuks, vaid ole valmis tegelikult seda värsket kogu aeg edasi kandma, sest me maa ja rahvas lihtsalt väga seda vajab. Ja selle pärast kiitus Jumalale. Aga nüüd teeme ühe niisuguse sõna lugemise perioodi ja ma teen lahti kõigepealt laul 25 ja 9. salm. Ja nüüd õpime lihtsalt täna seda, milline õnnistus on tegelikult on alandlikkuses, millised Jumala tõotused ja asjad on. Ja aidaku meid Jumal, et meil praegu jääks asju meelde ja et nad tuleksid õigel ajal meile meelde ja kui praegu hakkame lugema, et see nagu kinnistuks võiks, võtame seda omaks. Ta juhib alandlikud käima õiguses ja ta õpetab siis alandlikke oma teele. Kallid Jumal õpetab alandlik. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, õppimiseks sa pead olema alandlik. Erinevad on, ütleme, lapsedki peres. Osad on niimoodi, et on valmis, noh, ütleme, õpetusi ja nõuandeid vastu võtmale siluti ka. Nägime seda ühte oma poega, kui ema räägib. No ta joonistab ja kirjutab oma mobiilis väga täpselt kõike seda ülesse. Ja ta on teinud seda tegelikult lapsepõlves saadik sedasi, et kui oli õpetus, siis ta võttis seda nagu vastu. Ja lihtsalt sellel samal hetkel hakkas nüüd enam mitte paperi peale, vaid et nüüd on mobiili joonistatakse ja kirjutatakse need asju, et ei läheks meelest ära. Ta lihtsalt võtab omaks selle asja. Lihtsalt on sellesi. Alandlikke saab õpetada, uhkede saab õpetada. Uhkede ma tean. Ja kogu lugu keerab selja. Ei tea, mitte kui midagi teadeks. Aga sellepärast on see nii, et kallid, nüüd on niimoodi, et Jumal saab juhtida meid kolm alandlikud. Ta õpetab alandlik oma teele. Ja eks meie elus on niimoodi, et meil on neid läbi kukkumisi. Meil on vahest neid asju, mida me peame hakkama ühel hetkel korda tegema. Ja jätte, peaaegu 100% võin ütelda. Kui siis küsid, nagu ausalt issand ees, et aga Jumal, kas ma sinu käest nõu küsisin nendes asjades, millega me oleme probleemis, siis on seal nõu küsimata. Sest et Jumal ei saadaks meid probleemides, aga me osad asjad on nii lihtloomulikult. Aga seda kõik teevad nii, me teeme ka ja pärast vaatame, mis saab. Ja siis pärast otsime neid asju taga, nii et kuidas iganest, et püüame asju lahendada. Nii et kallid, aga Jumal õpetab alandlikke. Sellepärast, kui sa tahad olla õpilane Jumala juures, siis on vaja säilitada tegelikult seda alandlikku meelt. Laul 37, liigume siit edasi kohe ja 11 salm on väga ütlemine, enda alandlikud pärivad maa ja tunnevad rõõmu suurest rahust. Ja sellepärast kallid, Jumal tegelikult annab maa alandlikele, vagad pärivad maa. Seal ütleme, kui seal loeme seda Mattiuse evangeeliumis samamoodi, kus on see tõotus meile tegelikult antud ja sellepärast nii see on, et tegelikult Jumal hävitab õelaid, ta koristab neid ära. No selle õelate hävitamise loeme siia vahepeale ka ära, sest see 37 räägib seda 10. salm. Natuke aega ja õelat ei ole enam. Sa vaatad tema aset, aga teda pole kuskil. Ja sellepärast on see nii, et mina, noh, ma jälgin noh, natukese ikka neid sõjauudiseid ka, mis sünnib. Mõlema poole pealt inimesed langevad. Aga tead, mul seisab kogu aeg nagu meeles see, et on see niimoodi, et õelad hävitatakse. Minu mõel, kas nad on kõik õelad? No, vast ei ole kõik niimoodi nagu õelad. Aga me näeme ühte pidi niimoodi, et Jumal ütleb sedasi. Pastor Alekseli Täävi isa on terve teise maailma sõja autojuhina vedamas laskemoona rindele. Ja kui ta läheb seal, ütleme, rindele ja ütleme, sõjaväkke üldse läheb, sa saab kogudusest kaasa selle ütlemise tead, et sa lähed ja sa ei saa mitte ühte kriimu ka enda külge. Ja kui palju tegelikult inimesi hukkus. Ja ilma ühegi kriimutada tuli sellest sõjast läbi. Ja ühel päeval siis, kui ta tuli riiga oma poja teenistust vaata, mistus sinna esimesse ritte, keegi ei teadnud, kes ta on. Ja sellepärast oli, noh, ütleme, et vaata, kõik need asjad lähevad tegelikult tõeks tegelikult, mida Jumal on nagu tõotanud ja rääkinud ja sellepärast kiitus Jumalale, ta hoiab tegelikult vagasid, sest nemad saavad ja pärivad tegelikult maad. Ja nüüd on siin veel lugeda 28 salm samasteks. Jumal, issand, armastab õiglust. Ega ülga vagasid. Neid hoitakse igavesti. Ja sellepärast kallid, Jumal armastab neid vagasid ja alandlikeks. Ja, aga õelate koha pealt on öeldud, et õelate seeme hävitatakse. Õelate seeme hävitatakse. Ja ma ikka vahepeal mõtlen sedas, et nii paljudel juhtidel ja kes on praegusel hetkel maailmas, siin praegusel hetkel lapsi ei ole. Aga nad juhivad meid, need ilma seemnete inimesed.
kellel järeltulijad ei ole. Väga paljud on tegelikult on sellised. Aga noh, see on niisugune kuidagi, et õigete sugu õnnistatakse. Eks? Aga siis niisugune imelik tunne tuleb peale, aga miks? Miks on sellised? Meid juhtimas, kellel ei ole tegelikult seda õnnistust näha. Sest et noh, ütleme, et kogu see karjase koha pealt on öeldakse seda, et vaata, et peab olema ühe naise mees, kes oma lapsi kasvatab hästi, tähendab, et lapsed ka peavad olema. Et seal on nagu võetud nagu kokku sedasi, et nagu see kogu see õnnistus on nagu olemas. Ja noh, et selles õnnistuses on tegelikult on kogemus. Ja sellepärast on see nii, et laste kasvatamine on ka tegelikult väga suur õnnistus. Ma isegi mäletan seda, et kui Võrus olin siin lastekaitsekomissioni esimeheks, oli üks juhke periood ka. No, eks omal ka lapsed kasvatasid neid, kuidas jaksasid. Aga kui toodi neid pahasid poisse siin ette, siis kõige paremad ütlejad olid need, kelle lendil lapsi ei olnud. Need õpetasid kõike, kuidas lapsi tuleb kasvatada. Tead, mina vaatasin vaikselt pead, ma ütlesin, tead, et nii see asi tegelikult küll ei käi, tead, eks. Ja olin armuline kõigile nendele pahaldele poistele, kes siin ette veeti. Sellest ma sain aru seda, et teeme sa teed, et ega see nali ei ole neid lapsi kasvatada. Ja, aga no nii me oleme siin selles maailmas. Ja sellepärast on tegelikult on niimoodi, et lapsed kasvatavad meid. Halleluja. Ja sellepärast kiitus Jumalale ja lastud kasvatavad. Ja sellepärast, et nii ta on see seeme, mis järgi tuleb ja nendega sa siis elad. Õiged pärivad maa ja elavad seal põliselt 29 salm. Aga midagi olen siin veel märkinud? 38 olen ka kirjutanud. Ja? Et ülehastujad kaotatakse täiesti, õelate tulevik hävib. Ja sellepärast kallid, nii see on. Ja sellepärast on see nii, et eks Jumal kord, kui ta siin selle maailmaolukorrad üldse lõpetab, siis õiged lähevad igavesse ellu, õelad lähevad igavesse hukatusse, eks need asjad lähevad lõplikult tõeks, aga need lähevad aega ajalt ka tõeks tegelikult siin. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime lihtsalt arvestada, et Jumal need asju teeb. Aga nüüd õpetuse sõnad 3.34. Nikka õpime Jumala sõna õpetuse sõnad 3.34. See tuleb nüüd nagu Piibli raamatute järjekorras, ma usun, jah. Et tagasi pööramist ei ole, keerame edasi. Ja siin on öeldud nõnda, pilkajale on temagi pilkaja. See on nüüd, Jumal käitub nii, ära kunagi pilka Jumalat, ta hakkab siin pilkama. Aga kui Jumal siin pilkab, no ikka naerdakse siin välja küll. Aga alandlikele ta annab armu. Ja sellepärast kallid, kui tahad armu, ole alandlik. Õpetuse sõnad 11.2 on öeldud nii. Tuleb uhkus, tuleb ka häbi, aga alandlikel on tarkus. Ja sellepärast kallid, hoidume igasuguse uhkuse eest, sest see on langus ja see on häbi ja see on väga tegelikult raske ja halb asi. Õpetuse sõnad 22.4, järgmine selline sõna ütlemine. Alandlikkuse ja issanda kartuse tasu on rikkus, au ja elu. Ja sellepärast on niimoodi, et noh, mida teha, et rikkaks saada? Ole alandlik. Ei ole öeldud seda, et usu ja tunnista nii palju kui jaksad ja teistest rohkem tead, eks? Tead, ole alandlik. Ole sedasi. Ole Jumala kartlik. Selle tasu on tegelikult on see, et on rikkus, on au ja on elu. Ja sellepärast kallid, meid on vahest nagu noh, õpetatud niimoodi, et see sõltub nagu meist, et kui palju me suudame noh, lihtsalt välja rääkida ja oma usku kuidagi näidata. Tegelikult Jumal saan õpetab meil hoopis teist, et seda saame tegelikult palju otsesemalt. Saame alandlikkuse ja issanda kartuse kaudu ja sellepärast kiitus Jumalale. 29.23. Ja inimest alandab ta oma ülbus. Aga kes on alandliku vaimuga, saab au. Ja sellepärast vaata, need asjad tegelikult lähevad tõeks. Ja sellepärast on niimoodi, et noh, meil ei ole tegelikult vaja võimu pärast võidelda. Olga Koolikova siin ma viimases jutluses ütles, et Iroodes ehmatas ära, tead, et sündis juutide kuningas, et noh, keegi võtab tema au ja koha ära, tead, tapan kõik seal Petlema juures lapsed ära, tead. Nii kartis seda, imik sündis ja nüüd on ju tema elu on nii ohus praegusel hetkel, eks. Ja noh, teeb seda siin. Vaata, see on selline asi, mis on. Tegelikkuses on nii, et vaata, meie elu ja seda positsiooni, mitte keegi ei saa tegelikult ära võtta, mis meil on antud. Sest et vaata, see on nii ainuomane, mis on. Ja see on nii rumal tegelikult, kui me nagu midagi teiste
teiste arvelt või kuidagi tahame saada. Kallis, sa ei pea elama teiste arvelt. Sa ei pea teisi trügides elama. Sa ei pea, sul, teistel ei pea olema ebamugav sellepärast, et, noh, et sina tahad natuke suurem seal keskel olla. Et absoluutselt sa ei pea seda tegema. Ela alandlikult. Ja sa koged seda siia tegelikult, et Jumal tegelikult austab ja ajab neid asju nii palju, kui ta iganes on vaja ja lihtsalt usalda tegelikult issandat. Nii et ole alandliku vaimuga, tead, siis saad au. Ja sellepärast, ja noh, me tahaksime Jumal auses olla. Ja see on variant tegelikult, kuidas seda kätte saada. Ja nii, õpetuse sõnadega saime ühele poole. Ja sai raamatu 57. Ja sai raamat 57, 15. Ja nõnda ütleb kõrge ja üllas, kes elab, igavesti elab ja kelle nimi on püha. Ma elan kõrges ja pühas paigas. Ja rõhutute ja vaimult alandlike juures, et turgutada alandlike vaimu, elustada rõhutute südameid. Ja pane tähele, kus Jumal tegelikult elab. Ja alandlike juures elab. Ja sellepärast on see nii, et me laseme tegelikult uhkust tulla mitte kuskilt, sellepärast, et issand on alandike juures. Ja noh, ütleme, et siin on niimoodi, et need, ta aitab neid, ta on nende juures, ta turgutab alandike vaimu ja elustub rõhutute südamid. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on, saab selle asjadega hakkama. Ja nii, et need on võimsad tegelikult tõotused. Siit samasti Jesaja 61 ja 1 peab veel midagi ilusat tulema. Issanda vaim on minu peal, issand on mind võidnud. Ta on läkitanud viima rõõmusõnumit alandikele. Tahad sellel aastal kogeda rõõmusõnumit? Ole alandik, sest alandikele tuuakse rõõmusõnumit, uhketele ei tooda. Ja sellepärast on see niimoodi. Tahad, et sellel aastal oleks, et noh, niimoodi, et kui sa saad rõõmustada, sellepärast, et nende juurde tegelikult läkitatakse rõõmusõnumiga. Maarja, nii kui Olga just ütles oma jutluses seda, Maarja teelis välja oma noore eluga selle, et oli see armu leidnud. Mitte lihtsalt vaadata, et ilus tüdruk, et võtame selle tead. Ei, selle eluviisiga, selle käitumise ja värgiga, et ta teenis selle positsiooni välja, et sa oled see armu leidnud. Ja lihtsalt ta teenis selle välja. Ja ta oli alandlik, ta oli valmis vastu võtma seda sõna ka. Ja sellepärast, noh, ütleme, et ja me võib-olla tolle hetke niivõrd väga ei, nagu ei mõista ja kuidas Joosepki seal käitus, et ma no, jätan teda ja et ta ei tahtnud nagu ka Maarjat läbistada. Ja noh, ütleme, et see oli väga tegelikult keeruline hetk, sest et, noh, põhimõtteliselt oleks nagu kividega surnuks viskamine, enne pulmasid rased. Ja et noh, mis jama siin teil toimub praegu sel hetkel. Ja sellepärast kallid, see oli see aeg. Aga me näeme, et ka Joosep oli sellise alandliku meelega, et ta ei tahtnud Maarjat ka häbistada. Ja ta tahtis vaikselt sellest olukorrast lahkuda. Ja nii, et ütleme, et võtta see meelsus on tegelikult nii tähtis. Ja sellepärast on nii, et Jumal valis välja sellepärast Joosepi. Ja Jumal valis välja sellepärast Maarja. Et nende südamed olid nagu olid sellised. Ja sellepärast on see nii, et sinna tulevad need rõõmsad sõnumid. Ja Danieli raamatust võtan ka veel. Danieli raamatu 10.12. Danieli raamatu 10.12 ja see on kuskil kohe käes. Nii, ja mul on lehekülje numbrit 912, peab olema see koht, jah. Ja siin on öeldud. Ja ta ütles mulle, ära karda Danieli, sest esimeses päevast peale, kui sa andsid oma südame, et mõista ja olla alandlik Jumala ees, võeti su sõnu kuulda. Ja ma olen tulnud su sõnade pärast. Kelle palveid Jumal kuuleb? Selle pärast sa tahad mõista seda, et ta luges, noh, ütleme, et need vangipõlvajad hakkavad lõpule saama ja no, teatud asjades, millega ta tegeles seal üldse. Ja sellepärast kallid nii see on, et põhimõtteliselt on see niimoodi, et aga see alandlik meelsus oli tegelikult oli väga tähtis. Ja sellepärast kallid nii see on, et alandume Jumale, et see tuleb maali ja rahvale tuleb õnnistuseks. Noh, ütleme, et seal temple avamises see samamoodi see teise aja raamatu 7.14, kus on öeldud, et kui mu rahvas, kelle pandud mu nimi, ennast alandab, siis tervendatakse meie maad. Ja sellepärast kallid nii me saame selleks õnnistuseks ja soolaks tegelikult olla. Nii Jakobus kui Peetrus mõlemad ütlevad seda, et kuule, et suurelistele paneb vastu ja alandlikele annab armu. Ma ei hakka neid mõlemad kohti nagu lugemagi, ütlemagi ja sellepärast see on nii tegelikult selline tugev reegel. Ja sellepärast kallid, me näeme seda, et vaata Jumal kõrvaldab neid uhkeid tegelikult troonidelt. Millal ta neid kõrvaldab? No ütleme, et praegu nii, et on nende suurte riikide suur valimiste aasta ja kes saavad presidentideks ja kuidas kõik läheb. Maailm on nagu jälgimas ja vaatamas. Teate, Jumal saab need asjad hakkama, ta on läbi aegades saanud hakkama nendega. Ta on võtnud need eroodes ja kõiki tead ja mitte mingisuguseid probleeme tal ei ole ja sellepärast on niimoodi ja kui valimistel valetatakse, ta kõrvaldab ikkagi nad ühel hetkel ära. Ega ta
teatud ajani lubab nendel valetajatel valetada ka. Ja sellepärast on see nii, et noh, elame siin selles valede vürsti maailmas ja mõni ime siin, et siin kogu aeg valetatakse, teadeks. Ja sellepärast, noh, lihtsalt see on nii, et selline see maailm on. Aga Jumal on sellest kõigest üle. Teda segadusse ei jaeta nende valedega ja asjadega, mis siin iganes on. Ühel päeval kõik annavad tegelikult aru. Ja sellepärast, kallid, võtame alandliku meelega seda aastat, püüame elada nii hästi, kui oskame seda õiget elu, esanda sõna järgi. Siis me oleme tegelikult õnnistuseks, õigete õnnistusest kerkib linn, teadeks, teised muidu kisuvad seda maha. Võtta, mõni õige selle kaalu peal on tegelikult nii tähtis. Võtta, sain nagu selle pildi, kui seda kirjutasin niimoodi, et nagu need vanasti kaalud, et on kaks kaalukaussid, et ühele pannakse need kaalupommid ja teisele pannakse seda kaupa, teadeks. Aga võtta, on mõni õige kaalub ülesse kõik need kerged. Sest vaata, patuste kohta öeldakse, et nad on kerged. Nad on kerge eluviisiga ja kergete kommetega ja tead, noh, ütleme, kõik on niisugune, vaata, nende iseloomustus on kerge. Ja see on igas rahvas ja keeles on see ju kuidagi niimoodi väga selgelt, et kerge leitud olevat. Ja kaalutakse ära, et kerged kõik on. Kerglased ja noh, niisugused on. Ja, aga õige ja on raske, on täis seda au. See Jumala au on tegelikult rikkus. See on tegelikult võimas asi. Ja sellepärast võtta, kõik need valed on niimoodi. Nad on nagu aganad, mida tuul ära puhub. Et võtta, see kõik on tegelikult on kerge. Ja kui Soodomast oleks leitud mõned õiged, kes oleks selle kaalu pannud paika, ei jävita, sest natuke on õiged vaja. Kallid, me peame paika panema siin selles Võru linnas niimoodi, et nende kerglaste teod ei lähe läbi. Tead. Et me keerame selle kaalu teistpidi, ütleme, et ei lähe need valed asjad läbi. Ja lihtsalt segadust. Ja me peame kustutama seda saatana tuld, mida siin tahetakse meil põlema panna. Tuletan täna seda meelde, kui oli see Volbriant hakkas pihta, kui see vabadus tuli. Tead, eks. Me elasime kooli teebel sellel ajal ja seal ei olnud neid, noh, ütleme, ei neid maksimaid ega kagukeskused ega midagi. See oli puhas korreloja ääres, oli võsa ja seal oli selline, noh, midagi seal oli ehitama hakatud ja pooleli jäänud ja mis seal olid, et juba pärast sungel oli inimesed, seal käisid läbi ja kartsid vahepeal, et mõned tõmmati kotte käest ära ja noh, niisugune, ja poisid seal jooksid võsas ringi ja noh, niisugune jandi koht oli. Aga ühel hetkel hakati seda võsa maha võtma, just see periood, kus oli, rajuti kõvasti, lagedaks seda Koreli kallas seal ja suured unnikud seda, noh, ütleme, seda võsa kuhjati kokku. Ja siis oli just paras, kui see mai algus ja noh, see hakkas see pihta, see Volbri värk seal ja siis oli nii, et tahti teha Volbri pidu. Noh, seal Kratsoldi koolis siis sellel ajal nagu oli. Toodi kooli sinna, ütleme, sissekäigu katusele toodi, kõlarid pandi muusika mängima, siis see suur aakubu, mis seal oli tohutu kõrge tegelikult oli, see oli nagu, noh, ütleme, nüüd 3 meetrit külve siukene, nagu meie saal siin on ja siukene kõrgus ja suur unnik teda seal on ja ja rahvast tuleb kokku, noh, kõik need oma kostüümides ja värkides alguses olid, et mängisid oma nõidesid, lendasid luudadega ringi ja kostüümides ja jäntisid siin. Ja siis on niimoodi, et hakkavad seda lõket süütama. Mu abikas ütleb seda siin kuule, et palume, et see lõke läheks põlema. No mina mõtlesin, no, et natuke naljakas paluda küll, et suured inimesed hakkavad lõket tegema ja me siin toas palume, et see ei põleks. Ja kallasid pentsu peale, panid ja kui see esimene kord ära kustus, siis mul tuli usku. Siis ei olnud mobiile, siis olid lauatelefonid, Eno elistab siia sinna, et palvetame, sest juba oli natuke edu, et juba ühe korra kustus. Teate, 3 korda süütasid ja ei tulnud pidu. Läksid minema, korjasid oma kõlarid ära ja pidu jäi ära. Tead, ja meie käisime ainult niimoodi, et ühest aktust ühelt poolt vaatamas, et kas lõke läheb põlema, teisest vaatasime kõlareid, vaatasime edasi tagasi, käisime majas, olid noh, aknad niimoodi, et saime ühelt poolt ja teiselt poolt vaadata seda asja. Ja tead, ja keegi ei teadnud seda asja, et me seal taas palvetame, et see pidu jääks ära. Ja sellepärast jäägu kõik need lollid peod ära, mis siin Võrus teha tahetakse. Ja sellepärast ma lihtsalt räägin julgustuseks, et vaata, meil on tegelikult, vaata, me oleme see kuninglik prestarkond. Meil on õigus tegelikult ütelda, mis siin linnas toimub ja mis siin ei toimu. Ja sellepärast need kerged ärgu rääkigu seda, mis siin toimuma peab. Ja sellepärast lihtsalt me peame võtma oma positsiooni, sest et Jumal tegelikult tahab, et me mõjuksime siin selles maailmas. Teie olete soolaks, teie olete valguseks ja need igasugused, me Jeesus tuli tühjaks tegema need saatana tegusid ja sellepärast me ei pea leppima sellega, mida siin püütakse teha. Ja sellepärast need pimedused viljatud teod, need tuleb avalikustada ja paljastada ja nii nagu sõna õpetab ja sellepärast olgu meil lihtsalt sellist julgust nendest asjades ja kiitus Jumalale, et saame üksteist täna julgustada. Nii ta on. Nii et nii need kerged ja rasked asjad. No ütlesin, et loeme Hiiopi raamatut ka. Ma ei jõua palju lugeda. Ja see on nii, mina ei tea, ma olen Hiiopi raamatut nii armastusega korduvalt ja korduvalt lugemas. Ja jälle lugesin ja
ja muidugi seal on palju asju, noh, lähme sealt, kus ei liihu hakkab rääkima. Teate, millega Iob terveks raviti? Ma mõned niisugused mõtted sellest viimasest lugemisest ütlen. Teda raviti terveks jutuga. Meil loe sedasi, et tehti muda ja määriti ja absoluutselt jõud. Ainult oli jutt. Kallid, meil on täna ainult jutt. Me ei pane käsi peale ega alla, mitte kuskil ei pane, mitte kui midagi ei tee. Ei määri mudaga, ei määri oliga. Aga lihtsalt on jutt. Ja jõub raamatus oli ainult jutt. Ja mitte midagi muud ei olnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et jutt on kõva asi, kus on Jumala sõna. See on niimoodi, et see teeb su terveks, kui sa võtad selle omaks, kui sa selle võtad selle vastu. Ja sellepärast mulle see nii super meeldib. Ja sellepärast Elihu kuulas seal kõiki neid jutusid ära, mida seal räägiti. Ja siis ta sai vihaseks selle peale, et nad ei osanud seal seda asja lahendada. Nad ei osanud õiget juttu rääkida. Vale jutt ei tee meid terveks, õige jutt teeb terveks. Ja sellepärast oli nii, et siis kui ma teen juba kätte seda kohta, kus tahan, nüüd ikka saan, 552 lehekülg on see, kus Elihu hakkab rääkima, 32 peatükk. Kolm meest loobuvad rääkimast ja siis tal on niimoodi, et ta on pahane seal Iopi peale, sest et Iopi pidas ennast õigeks, nii kui ta on jumalast õigem veel, 32.2. Ja siis ta on pahane nende sõprade peale, et nad ei osanud õiget juttu rääkida, ei osanud Iopit ka nagu süüdi mõista. Me näeme seda, et selles olukorras oli niimoodi, et ikkagi oli nagu selline, et no jõpetus, ma olen õige, ma olen vaga. No jumala hinnang oli see ka. Aga kallid, ei ole meid keegi patuta. Mitte keegi ei ole patuta, kõik on patu teinud. Ja sellepärast ei olnud, Iop ei olnud selline mingisugune patuta inimene. See ei olnud nõnda. Ja sellepärast oli nii, et sellepärast lubati teda sellest proovist läbi, millest ta läbi pidi minema. Ja nüüd on niimoodi, et seal Elihu hakkab rääkima, et tal on paha meel sellest, et tõde ei räägita. Ja et ei ole seda õiget juttu, mis oleks vaja. Aga tema sees oli tegelikult Jumala vaim. See vaim oli teda nii täitnud. 18 salm on öeldud sedasi, et ma olen täis sõnu, vaim sunnib mind. Ja see on nagu vein. Ja sellepärast ta peab tegelikult need asju tegelikult rääkima. Ja issanda käes tegelikult tuleb tarkus ja arukus. 8 salm räägib sellest, nendest asjadest. Ja no nii. Ja sellepärast kallid, tegelikult me vajame Jumala sõna. See on nii tervendav tegelikult, mida on vaja. Ja ta ütleb, ta süüdistab neid, et te otsite sõnu. Teate, mis siin toimub? Mul tuli meelde oma seminaaris õppimise aeg. Noh, ma pidin ka koolitööd tegema. Siis ikka, noh, oled nende doktorite keskel ka natukene seal. No, siis ikka nüksed kohalikud naljad seal. Mis on üks doktori töö? Tead, üks, kes tab doktoriks saada, oleb mõned doktorite raamatud läbi, siis kirjutab need natukese teistmoodi kokku ja on jälle ka üks doktor on olemas. Kõik nad seal muud, kui tead, nende sõnadega sätivad. No, sul peab olema lihtsalt, üks juhkene keerutamine käib, tead, need asjad juures. Ja sellepärast, noh, see käib, et sul peab olema neid artikleid ja sul peab olema neid asju, sul peab kõike seda olema ja sul peab olema viiteid, keda sa seda tsiteeritad. No mida ma tsiteerin neid kõike? Parem tsiteeri Jeesust, tead. Aga võtta, sellega sa doktoriks ei saa, kui sa ant Jeesust tsiteeritad. Sa pead igasugu kui tsiteerima, tead. Ja sellepärast kallid nii on, et noh, ütleme, et ja seal on samasugune lugu, et ta lihtsalt näeb sedasi, et see 32.11, kus on räägitud sedasi, et on sedasi, vaata, ma ootasin, et teil on öelda ja ma kuulatasin teie tarkust, siis te otsisite oma sõnu. Siis te seal tegite oma doktori töötajad ja ajasite seda asja tagasi. Ja jumal õnnistagu kõiki neid doktoreid. Aga minu vastu ei ole te oma sõnu seadnud ja teie sõnadega ma ei taha temale vastata. Ta ütleb, ma jätan kõik need tegelikult teie sõnad kõrvale praegusel hetkel, mis siin on. Ja sellepärast kallid, ärme äbeneme tegelikult seda lihtsalt piibli sõna. Sellepärast, et no mõtlen, et siin selles maailmas on. Teate, me oleme ka priikoguduse algusega ja sellepärast see suur tarkus ajab jamsima ja need priilastel oli nii üldsed, et ega pastorid ei tohtinud haritud olla. Sellepärast nad kartsid sellepärast, et kui selle maailma tarkusega ära haritakse, siis mis jama nad ajavad seal. Ja sellepärast on nii, et kiitus Jumalale, et nad täna võime lihtsalt usaldada seda, et mis tuleb tegelikult Jumala käest, mis tuleb Jumala vaimust. Ja sellepärast on nii, et ja ta ütleb sedasi, siin lõpeb see salm. Ma ei taha nüüd olla erapoolik ega kedagi meelitada, sest ma ei või meelitada, kui kergesti võiks mu looja mind siis ära võtta. Ja sellepärast kallid nii see on, et no ma ei meeldinud praegusel hetkel kindlasti nendele, kelle kohta ma natuke siin ütlesin, eks. Aga ma ei saagi, no ütleme, ei peagi nagu meeldima. Sellepärast ma pean rääkima seda, mida ma rääkima pean. Sellepärast kallid, me lihtsalt muidu oleme inimeste ees. Teate, kõige parema tead, kui sul on üks Jumal.
Kui te kõik oleksite mul jumalad, siis ma peaksin otsima, et aga mida te kõik tahate. Aga mul vahet ei ole, mida te tahate. Sellepärast, et vaata, küsimus ei ole selles, sest et vaata, muidu ma peaks kõiki nagu arvestama kuulma, et sellele meeldib see ja tee selle see. Ja tal ei tohi seda ütelda, et sellepärast tal on see asi viltu elus ja me sellest räägi ja tee sellest värgist. Et no, ja siis oled piiratud. Aga tegelikult kuule jumala käest ja räägi kõike, mida tegelikult jumalana rääkida. Ja sellepärast lihtsalt on nii, et loojale peab meeldima. Ja sellepärast see on nii ilus. Ja Olga Koolikov ütles, jah, oli vist tema. Ei, Jüri Kusmin, ma kuulsin teda ka. Nähtavasti see kuulsin min juba. Või segi ajad vahet ei ole, aga mõtlen ilus. Vaata, kuidas seal need juudi poiste ja tüdrukutega tehakse, kui saab 12 aastaseks, siis tõstetakse tooliga ülesse ja öeldakse, et sina oled mu armas poeg, kellest on mu hea meel. Ja noh, ütleme, tehakse seda testi juuresolekul. No Jeesusega, noh, seal tehti seda, kui ta oli ristimisel, nähtavasti Olga ikkagi rääkis, nagu seda näidet. Ja sellest kallid, me peame saama sellel aastal, kus jumal ütleb, et sina oled ma armas poeg. Et sina oled julge, sa räägid seda, mida on vaja. Sa oled 12 aastaselt juba nii tark, et arutad seal teistega seal templis asju. Ja sellepärast kallid, nii et meil on võimas jumal, ja kes meid väga armastab ja väga hindab ja kes meid õnnistab. No nii, olgu nii. Nüüd on niimoodi, et siis lähen 33. peatükki juurde ja põhimõtteliselt on see niimoodi, et ta hakkab rääkima seal õpetama seda, et kuidas jumal räägib. 33.15. Mõni õpetus, kuidas jumal räägib. No, 14 salm võtan. 33.14. Jumal kõneleb ühel ja teisel viisil, aga seda ei märgata. Teine tõlge ütleb niimoodi, et jumal kõneleb üks ja teine kord, kui ei märgata. Piisab ühes korrast rääkimisest ka, kui sa sellest välja teed, eks? Kui sa juba võtad kontakti. Eks? Ja siis on räägitud, jumal kõneleb tõesti öises unenäos, öises nägemuses unenäos, kui sügav uni inimest valdab voodissuikudes. Me näeme seda, et kui raske on tegelikult jumalal tulla sinu juurde, et sa ei saa nagu tegelikult, noh, ütleme vahest nagu jumalaga kontakti, sellepärast oma mõtted segavad, siis jumal vaatab, magad vähemalt, nüüd on hea aeg, et nüüd ma saan tulla oma jutuga ja sellepärast kõik, kes te kogudus ka magama jätel, peasi, et jumal teile unenägu näitab. Tead, ja siis kui üles särkad, siis ütle halleluja. Tead, et siis on see märk, et asi läks hästi. Ma mäletan kord ühes koguduses, kui noren olin üks tädi, kes ikka magama jäid. Ja kui ta ärkas, siis tal oli kohe halleluja. Ja me olime kõik rõõmsad. Ja sellepärast, ärgu olgu sest midagi halba, sest jumal kõneleb. Jumal kõneleb. Paulus rääkis niimoodi, et üks kukkus aktsast alla. Aga õnneks tegi ta terveks seal ja läks hästi sedasi. Ja nii, et teate, ühel koosolekul, teate, ma ütlen sedasi. See oli Tartus ühes kogudus, kus oli. Minu jutlus ajal. Üks kukkus kulksti vahe käiku pingi pealt maha, et siukse pauguga. Ju siis nii igav jutlus oli, et magama jäi ja piirak oli maastad, eks? Aga no, vastab, et hästi läks, et katki ka ei löönud. Aga no lihtsalt nii kaotas tasakaalu. Aga jumal kõneleb unenäos. Mige seal magama ja olge ilusti pikali, vaadake, et voodist välja kukku ja kuulake neid unenägusid. Kui sügav uni valdab, siis ta avab kõrvad, paneb pitseri nende manitsustele, avaldab, ütleme, et see on selline, et teine tõlg ütleb seda, et jumal hakkab sulle muljet avaldama seal öösel. Milleks? Et inimest pahateost eemal hoida, mehe kõrkust kinni katta, säästada mingi hauast, et vaata, uhkusega on tegu ja kohe on oht. Ega manitsetakse teda valu läbi voodis ja kestva vaevusega kontides. Ja nüüd, mida ma sulle juba ennem siin ütlesin sedasi, et mis toimub. Et jumal seda teeb ja lihtsalt sedasi, et ta lihtsalt armastab. Ei lihu jutta on Jeesuse jutt ja sellepärast on nii, et räägime täitsa julgusega. Siis muutub vastikuks teie elule leib, hingele majusurok, ihu kõhetub nähtamatuks. Näeme küll need haiged, kes on kõhetunud ja kes kaaltuvad kaalu ja värki. Aga jumal on tegelikult rääkimus luud, mida näha ei olnud, paljastuvad. No ta ligineb ta hinga auale ja elu sellele, mis toob surma. Aga kui tal on, tema jooks on ingel, eeskostja üks tuhandest, kes kuulutab inimesele, mis on tema kohus, õpetab talle seda sirget teed, siis jumal alastab tema peale ja ütleb, vabasta teda haudaminekust, sest ma olen luna raha saanud. Ja noh, ütleme, et ihu muutub noorus värskeks ja asjad lähevad nagu teist teed. Ja sellepärast kallid, niimoodi jumal räägib. Ma jätan selle 33 peatüki ka praegusel hetkel siia kohta. Ja nii, et põhimõtteliselt on see nii, et need tervenemised asjad käivad nii. Mis siin 25 salm ütles seal veel, et jah, tulebki terviseks, ihu muutub noorus värskeks, elu saab jälle valgust näha 30 salm. Vaata seda, jumal teeb siin 2-3 korda on öeldud sedasi
Ja nüüd 34 peatükk, salmid 10-11 olen ka märkinud, loen need ka, 10-11, mis siin on. Seepärast kuulge mõistlikud mehed mind. Kaugel on jumalast õelus ja kõige vägemast ülekohtu tegu, sest inimese tegu mööda tasub ta temale ja nagu kellegi tee nõnda temale antakse. Ja sellepärast kallid, need asjad, mis me elus sünnivad, tegelikult need sünnivad ikka. Selle tõttu, nii kuidas me oleme elanud. Ja sellepärast ärme, teate, ma olen näinud tegelikult, kui paljud haiged on ka praegusel hetkel ilusamaks muutunud. Ma olen näinud, noh, siin neid protsesse, kes on haiged ja kes käivad oma operatsioonidest ja asjadest läbi ja tead, ja noh, kunagi ma mäletan nooruses oli niimoodi, et ühel ööle tehti peaoperatsiooni, ta muutus väga rõõmsaks. Tead, et ja siis me ikka näärsime, et mured lõigati peast välja tal kõik, tead, et juhtus hea koht, mida lõigati, tead. Ja siis see oli selline. Aga ärge näärge, tead, kõik saate juba rõõmsaks, tead, juba kõik mured lõigatakse tee peast välja praegu. Ja aga vaata, meil ei olegi neid muresid vaja, need hävitavad tegelikult meid. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, kui inimene muutub tegelikult sellel perioodil alandiku ja ilusaks ja mitte nurisevaks ja teate, see on super tegelikult, mis võib olla. Aga ja sellepärast, et vaata, pat tegelikult mõjutab me enda elu. Patuga me mitte midagi Jumalale ei tee ja sest, et Jumal on kõrgel ja sellepärast on see nii, et see 35, vaata loen 6 ja 8 ka. Kui sina teed patu, mida sa sellega võiksid teha Jumalale? Ja kui sinu üleastumisi on palju, mida sa nendega tema vastu võiksid korda saata? Meil oli mati õpetajale, ma mäletasin Võrus, oli siukene ütles, et laps oli noh, pahane, ütles, et võtan kõhu paljaks õrun, vastu maad küll te siis saate, tead. Tead, eks, et vaata, see on nagu, tead, mitte midagi ei saa, tead, Jumal on kõrgel, siin oma patu tegemisega, Jumal mitte midagi ei tee. Ja siin need patused mõtlevad, et midagi teevad. Issand istub taevas ja ta naerab neid. Tead, mis asja te siin mängite? Ma olen patu kõik lunastanud ja te üritate praegusel hetkel sellega, mis on lahendatud asjaga, püüda mulle mingi probleemi tekitada. Te ei tekita mulle probleemi, sest et see on mul ammu lahendatud asja. Mu poeg tegi selle asja korda ja te võtke see lahendus vastu hoopis. Ja su ülekohus mõjutab 8. salm vaid sinusugust meest ja su õiglus inimlast. Ja sellepärast on see nii, et kõik, mis me teeme, me tegelikult teeme ise endale. Aga no nii, 5 minutit on veel aega tunnist ja loeme natuke veel lõpuks 36. peatükist sõna. Tead, see oli nii ilus lugeda, et ma ei saa lugemata jätta. Elihu jätkas ja ütles, olgu sul minuga pisut kannatust, siis ma õpetan sind, sest mul on veel Jumala jaoks sõnu. Ma tahan tuua oma tarkuse kaugemalt ja anda oma õigus oma loojale, sest mu sõnad pole tõesti mitte valed, täiuslik teadja on su ees. Vaata, Jumal on vägev, kui ta ei põlga kedagi. Vägev on tema südame jõud. Õelat ta ei jäta elama, aga viletsale ta annab õiguse. Ta ei pööra oma silmi ära õigete pealt, vaid paneb need koos kuningatega igaveseks istuma aujärjele ja nad ülendatakse. Ja kui nad on pandud ahelaisse ja vangistatud viletsuse köidikusse, siis ta heidab neile ette nende üleastumisi, et nad on olnud ülemeelikud ja avab nende kõrvad hoiatuseks ning käsib neid taganeda ülekohtust. Ja kui nad siis kuulavad ja teenivad teda, siis nad lõpetavad oma päevad õnnes ja aastad õntsuses. Mu tahtmine on see, et me lõpetaksime selle aasta 24 õntsuses. See on meie variant praegusel hetkel. Aga kui nad ei kuula, siis nad tormavad oda otsa ja heidavad arutuna hinge. Südamest jumalatud peavad viha. Nad ei üüa appi, kui nad on vangistatud. Nende hing sureb noorelt, nende elu pordumeste seas. Ta päästab viletsa tema viletsuse kaudu. Ta avab tema kõrva, kui ta on hädas. Ta meelitaks sindki kitsikuse kurgust piiramat avarusse ja su laud oleks täis rasvast rooga. Et Jumal tegelikult tahab õnnistada. Enne ma seda viitasin seda, kui Paulus ja Siilas olid seal Filippi vanglas. Kõikid ahelad langesid. Ainult vangi ülem läks päästmisele. Teised istusid kõik oma koha peal edasi ja oodati, kui hommikul uued ahelad tuuakse. Sellepärast, et keegi ei põgenud ära. Vaata, millised vangid olid. Ja sellepärast kallid, ärme niisugust rumalat elu ela. Et Jeesus tuli meid vabastama. Tegelikult on niimoodi, et vangidel on kuulutatud vabadust. Ja sellepärast on rumal, kui sa istud ikka selle koha peal, kus sul on ahelad maha võetud ja ootad jälle, et pane jälle ahelasse. Teate, ja sellepärast kallid, küll on hea see Jumala sõna, mida me võime rääkida. Ja kiitus Jumalale, et oleme alandliku meelega ja võtame vastu seda omaks. Amen. Tõuseme ja lõpetame. Isa, ma tänan sind. Ma tänan sind, et sinu sõna on tegelikult võimas, mida me vajame.
Me täname sind, Jumal, et Iob sai terveks selle tõttu, et ta kuulas sinu sõna. Ja veel hetkel oli kõik potikillud ja haigused olid unustatud ja nendest enam ei räägitud ja asemele tulid õnnistused. Ja isa, me täname sind, et me võime lihtsalt praegusel hetkel olla sinu palge ees. Las sinu pale paistab meie peale. Las sinu õnnistused meile tulevad. Issand, me armastame sind ja me täname sind, et sellest tuleb meil see kõik, mida me vajame. Ja issand, me ei otsi sinu käest mingisugust detaili, vaid me issand, armastame sind, me otsime sind. Me tahame sinu juurde jõuda. Me lihtsalt tahame oma armastust väljendada, oma kiituse ja tänu ja ohvrite ja eluga ja mitte häbenemisega ja sa kiitus ja tänu ja ülistus sulle, et me võime tänasel õhtul jälle nagu seda asja nagu uuesti otsustada ja ühe uue armastuse kissand olla ka piibli raamatu juures, siis sa kiitus ja tänu sulle Jeesuse nimel. Amen.